Mae'n debyg mai atal cenhedlu yw'r peth olaf i chi feddwl amdano pan fyddwch chi'n feichiog. Efallai y byddwch am ddelio ag ef yn nes ymlaen. Ond mae'n bwysig meddwl amdano'n ofalus nawr tra bydd gennych amser. Oherwydd gallwch chi feichiogi eto mor gyflym a 2 wythnos ar ôl eich babi gael ei eni. Mae amser yn mynd heibio'n gyflym iawn pa fod gennych fabi newydd anedig yn eich bywyd. Mae ymchwil yn ddangos ei fod yn llawer mwy diogel ac iachach i chi a'ch babi nesaf i adael o leia blwyddyn cyn beichiogi eto. Mae hyn yn rhoi amser i'ch corff wella ar ôl y beichiogrwydd a'r enedigaeth i roi'r dechrau gorau posibl i'ch babi nesaf. Ni all rai bobl ddychmygu eisiau gael rhyw eto ar ôl cael babi. Ond gall y teimladau hynny newid. Ac mae'n bosibl beichiogi'n gyflym iawn ar ôl rhoi genedigaeth, hyd yn oed os ydych chi'n bwydo ar y ffron. Felly mae'n syniad da siarad am atal cenhedlu gyda'ch bydraig, meddyg neu arbenigwr nawr. Gallant eich helpu i ddewis y dull cywir i chi ei gynnwys yn eich cynllun geni. Mae'n wasanaeth sydd ar gael i bawb. Mae yna lawer o ddewisiadau atal cenhedlu, y gallwch ei ddechrau yn syth ar ôl eich babi gael ei eni. Maen nhw'n gwbl ddiogel i'ch babi hyd yn oed os ydych chi'n bwydo ar y ffron. Gall sawl dull sy'n gweithredu dros gyfnod hir fel y coil neu'r mewnblaniad gael ei gosod yn hawdd tra byddwch yn dal yn yr ysbyty. A bydd llai o apwyntiadau ar ôl hynny. All fod yn anodd mynd iddynt pan fyddwch yn gofalu am fabi newydd anedig. Felly cofiwch drafod pa ddull atal cenhedlu rydych chi eisiau fel rhan o'ch cynllun geni. Oherwydd bod gadael digon o amser rhwng beichiogi yn fwy diogel i'ch corff, eich babi a chi.